Mahamaya MAC constituency parlopon angkang Uttar Borbil lapen Darlong Oti along kedo Medical Sub Center ahem nelitum kanghumri dam pen kethekdam long ateng pulo tangte isi ningduk meme khangjang anpin. Lapu anat boundary wall kabe lapen party barso kachiti ahem anta aveset anpin. Nelitum kanghumri dam pen adung arai kedo arat atum pen nangpachinidun ateng pulo tangte ladak keton kelang abang mate chowkidar abang kedamtang ningkan isi soselo alangli arong kacheboi. Boiphit sitame pini an arnam sitame council pen majok abangphu aphan sitame ladak chowkidar anghoi kepek ponpedet ajok ahem ingthir ponpedet asonsi thek ponlong. La-anchot kalilang adung arai kedo a-Bengali atum pen hor kejun mate tas kebathu ahem asonsi pinchongdetlo. Lapu anat boundary wall kavedet ajok chainong anta juiphun anpinlo. Lasi prapjin pen laso ahem along puthot chowkidar anghoi kepek ponthura lapen lapu anat boundary wall kekim kerang pon patang ponthu pamera laso ahem along puthot alon kipi ponji aphansi hadak kedo arat atum pen choningri pon. Non nelitum karjap labang ladak Darlong Oti Uttar Borbil Medical Sub Center alongsi dolo. Ladak nelitum kethek ponlong ateng pulo tangte ladak penang an ahan kiru asonsi thek ponlonglo. Ladak nelitum chinidun ateng pulo tangte ladak abang Ke barak asonsi thek ponlonglo, lapu do barpi barso kachiti ahem anta aveset anpinlo. Ilitum pinpur dam melo laso havar along tebok het adim si chelang hai ke avedetlo. Boiphit sitame ladak rat atum penang an kesung dotanglo. Laso aphuthak ladak rat atum aphan anso si klardak alam chini aphan le itum laphan isi kemesen asonsi sorkar nangpilo. Boiphit sita pini an sitame nangtum laso aphuthak ko-ansi latum ladak pen avarsai kelong ma kelongle ma nangthan ik tha te. Rat atum ke chowkidar ta kethitang ta ningkan hini dolo. An boiphit dak ke sorkar ahin pen ta non ta appointment inut ta pipede. La chowkidar avedet mama se non ke dak ke sabi ta ekhuli bang avelo, la nurse atum ta matro hopta rui long pen Budhbar bo. Budhbar si ekbar bang to. Lana lo. Anke rong asor ke dak pine dawai chohang nam ta hubida lo lapen kelong mata matro Budhbar pen bahir ke jata avelo. Jata avelo. Lasi laso aphuthak nangli pen ladak council asor aphan nangli pilo chiningri nangtum ke. Lasi council asor aphan me non amat immediately jok aphan tame la chowkidar non ma appointment piserak nangpo. Jok noi pano appointment piserak antike laso ahem kelang bang avelo. Non teng nanglitum ta theklonglo ke. Laga boundary ave jat ave rak thanglo dak i ka phi-ing monit atum dak la Borbil la banglitum tas khela jat lahai dak dokoklo. Chowkidar ave te kosonlo lasi. Non amat sorkar ahin pen council dak in Darlong Oti Medical Sub Center non amat chowkidar ekdom prapjin pen pivek nangpo. Lasi nelitum rat ahin pen ke mathalo. Aso.